Kipa umin, masapen in tuna chan geiya nilhep louva paokhom dinga eihin puikhom jing thei u, hingjing Pathen thangvah in um hen lang. Chule eiho jouse le muntina tahsan chate, online a pang ho jouse, ibonchauvin i Pakai u Jesu Christa minin salam kahin bol uvin ahi. Tuni nikho hi nikho dang sanga loupi kasa in, ajeh chu choir ho jong akikai tho, thusei ding pa jong kidop tho, thanop aumin. Ila sa ngai soh kei in, ahivanga nangho nakou lai ti vang kathei pon. Tuni choir ho lasah chu vantil ho lasah dan kagelin, ngai kasapen in Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun tunia hi nasuhmil lou diu khat chu, hilai mun hi itobang mun ham. Tunia lasa ho hile, choir ho chule thuseipa hi an neite kahiuve, ti chu kahin kiphondoh hihen lang. Tibukim lou kiti hi abai pon. Pina patna elmaisa mitchosa khoi le thilsum ahitan. Khohet nunga tibukim lou hi kiti thil bai hilou hile. Iva lasa ho lah a Evangelist Lelem jong chu kakihoupi le ama jong hi alet nunga, hitia mitkhul khu amu lou ahin akisukha jeh a. Ahile ichanu naonu Vahsi hi houbung khat a kakaikhom ana hin, anunga tila mi melhoi tah khat ahi ma hi. Electric atoh kha a, tibukim lou a, akhut lang khat um bei ahin. Ahile, kei jong 2019 kum a accident kato jouva kakeng la khat umlou ahitan. 2021 ahi dem o, tibukim lou hon program khat ahin gon uva, thusei chom, phat chomcha thusei ahin kou chu. Kaga che le, hiche Vahsi chu, chanu Vahsi conduct ana la in. Kei thumun chomkhat kaga la in. Nom lou ahi. Masanga lam kajotna, pulpit kajotna hi, hichena kidop tho kit a, anop lou dan dan chu jim lou ahi. Hiche hi tibukim lou tu kha kiti ahi. Hinla, koi hijongle tibukim lou koi hijongle, Christa toh hingkhom ho jouse chu, tibukim a mat lhei lhei ho a sanga hi, kipa ha um a um jo ahi. Koiman la itoh ding jong, gel kho jeng talou na. Kitoh ding kei lou koima jeng talou, kho talou beh ahin. Itohna muna Pathen itham a Pathen dinga taona man le kichai ding khat chu ahin. Hijeh chun hoilam khat a iche a, eiman icham a chonset kibol um talou na. Nom a nom khat ahin, Pathen thangvah um tah ahi. Hijeh chun tibukim hen lang, tibukim lou hijongle, Christa toh hinkhom vang anopna kibang thotho ahibouve, ti kaseidoh nom ahin. Hijeh chun tunia loi hon, masanga chu tibukim lou hi kavet ngam lou ahin. Tuna kei jong tibukim lou kahitan. Hijeh chun tuna tibukim ho sanga, tibukim lou kangailutna chu nungjo in. Kakipana tah khat chu, tibukim lou hi kiti hi kadam lai in kave ngam pon. Idam, kei jong in tua phat hin, mi jong eitobanga agel thotho ding ahin. Atamjo hin, ive ngam lou jong atamin. Chule, ive ngam lou kiti, imuda hilou. Tibukim lou ive lel jong atame. Ahinla, Pathen thangvah um tah khat chu, mi toh bah lou, tibukim lou kiti hi, Christa toh phat dang sanga akikinai jo pa hi, hamphat um pen dan kagel in Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun tunia, adiuvin sopi nu seitan. Tibukim lou hon Pathen avahchoi thei le, tibukim ho hoiya um hitam, ti hi question lentah khat ahin koi khat ahin. Hijeh chun, nangho nache thei, nache thei le, ha lhai lhai uvin lang Pathen a thangvah uvin. Hihi kaga tem nom in lang. Hichu tuni hin, Pathen pha isahpeh diu le, Kukite dia Pathen kitepna hingjing, ti hi keiho lungthim a igel khom diuvin kadei in. Kukite dinga Pathen kitepna hingjing, ti hi igel khom utin, igelna muna chu dinam kathei pon, Pathen in ilamkai diuvin hin taokhop uvin lang. Hichena dinga hin Pathen kitepna, i thu a sei kihoulim diu jeh chun, Minbu 23, chang 19. Minbu 23, chang 19. Pathen chu mihem banga jouse ahipon, mihem banga lungkhel le ahipoi. Athutep chan amolson, asei le kiboldoh jeng ahi. Pathen loupina chang hen lang. Pathen hi akitep teng le hin asei chu kikhel talou ahin. Akitepna chu akimolso tokah hing hing jing ahi. Kichai thei lou ahi. Hiche akimolso lou phat in akikhel tai ti um kha lou ahi. Vetsahna in, Eden hon ana semdoh a chu Adam le Eve ana kou khom a. Thilsem jouse chu ama dinga sempa, pa thanah lha ahi, lungthim a gah vetna ahile. Theiga ho ning sela, vacha ho sem a, tulai park tabang hui ding ahi thilsem chu vetna. Jaka lhingset a sem a. Theiga ning sela sem a sem chou kei jong ahi. Adang vang na nom nom a na enjoy pi thei ahi, ahivanga. Alai a, theiga vang khu. Hinna theiga vang khu, na neh lou hel ding ahi. Chu na neh ni, na thi teitei ding ahi, tia asei ahi. Hiche asei chu, adang aneh nung asei bang imacha thu aumpon, ama vang gul in aga lhep lha a. Hiche theiga aga neh a chu asei bang bang a chu. Amani geldoh bang lou, ahivanga chu. Amani chu hiche thina lhung ahi ta chu. Hiche thina pa chu aneh a thi le ding ahipon. Amani chunga thina lhung ding pa chu asei ahin. Akipel poi. Hiche thina pa chu tahsa jong thina ahin, lhagao a jong thina ahin. Hijeh chun achilhah jouse tahsa jong lhagao a jong thi dinga chu. Akitepna chu hing jing a tu, tuti hin den jing ahi. Ahile Pathen ama maman. Jesu Christa athisan a eihung chohdoh phat uva chun, John bung 3 chang 16. Koi hijongle ama tahsan chan chun mangthah louva tonsot hinna nei thei dinga chapa chang khat chu apetai tia asei hi. Tahsa thina pa vang chu ala doh dih pon. Lhagao a ahin thei dinga chu achapa Jesu Christa ahin sol a. Ama le alung le thisan jal a chu lhagao a sochatna anei uve. Hiche lhagao a sochat dinga chu koi hijongle atahsan chan chu mangthah louva tonsot hinna nei thei dinga chapa chang khat chu apetai. Ahile abana 17 a chu atahsan lou ho vang chu themmo chang diu ahi ti chu. Jani nung khat chun interview khat, amin jong seipong katin, koi interview seipong katin, kangai ahile. Jema Vidai thu ahin sei in. Jema Vidai thu ahin seina a chu aman. Tulai tah, inampi boi lai tah hin, mihon Jema Vidai dem uvin chu dem lou ding ahi. Kei vang pam jong kapam pon, dem jong kadem poi. Atin ahi. Pam jong apam lou, dem jong dem lou kiti hi, Pathen kipana ahi nadem. Na, Pathen kipana ahi dem. Leiset chunga Jesu Christa ahung thi pa hi, atahsan ho sohcha ding, atahsan ho chu ima thu umlou ding tina loupi chu na. Atahsan ho chu sohcha ding, atahsan ho chu ima thu umlou ding tina ahipon, atahsan ho vang a damun a lut ding tina ahi chu. Na. Chutile Jesu Christa chu kihuhhing kho, huhhing kasa hijongle kho poi ahivanga, pengthah thu hi damlou ding ti chu, dih nam chu. Na. Jesu Christa chu, akipengthah pole kho, min, kei min bol, crusade bol tata, kham hi tang u. Ti chu Pathen kipana huhhing chan nahi nadem. Hijeh chun huhhingna thu chu napam louva le damun najot ding ahi. Natahsan a vangam nalut ding ti chu. Hijeh chun tunai Pathen eikouna mun hi tahsan ding ahin, natahsan louva le ama melma nahi. Na. Iva hung kipupa melma nahi. Paul chun Jesu Christa chu hathen athen ahi. Hichu ahet khel a, hatah a dam a, lungkitah tah a dam le Pathen akimusah ahi. Akimusah a, amuchetsah a, ahinkho lum a amansah ahi. Tua hilai den tamtah hi, muchen louva, mingol dam a, dam ho, dam dam ho chu, Pathen in akimuchetsah le mo huhhingna lampi um ahi. Kimkhat chu adih hen asa, asa dam teitei, dam teitei vang chu, themchan ding ba Satan le manchah ahi tapouve. Hijeh chun, hiche tahsan thu dol hi khat gasei doh nom ahi. Hichu tunai Pathen kitepna hingjing, Kuki te lah a dia Pathen kitepna hingjing kiti hi, dih dih nam tulai tah hi kisei hi. Ilanga mi 14 kihen a, tuchan a kilhadoh lou. Amaho jong bu neh tui lou ding, an kote jong kimtel tul ding. Eiho jong kipah deh lou. Na. Amaho jong bu jat neng le thao hi ve tau. Gop ta tul ding bu chu. An sung mite dinga jong ilah pan mai tiu hi. Bu kina ba chu na tham te lou ding. Hinglai a pul kidou. An eiho jeng jong hinkho nom lou. Chahsat langa inkote ho pot thei lou. Samara dinmun phah tau. Pot thei lou. Ala hicha hi inam sepai dimset chu. Kol langa jong VV ho um kigol to piau chu. Akoma i melmate chunga phula ding tile kol langa isopi ho kithat le ding. Na. Kangpokpi ho chite ma, i nam sepai ho lamkai ho hi, nam lamkai ho oimo tamtah kium chu. Nam sepai ho oimo tamtah kium chu. Ahivang mo thanom u, lungja ho chu. Ahivang abol chu langa kihen ho thi ding. Hiche tabang lai tah hi Pathen kitepna, Kuki te dia Pathen kitepna hing jing kiti pa hi dih dih na. Na. Pathen kitepna hing jing kiti pa hi dih dih na. Thutan Vaihom bung 6, bung 7, bung 8, bung 6 sung ve leu hen. Tu chunga sermon a kiha seipeh khat chu hi. Gideon le apa chang chila gache a, ama lou chi chu. Ahivanga Midian te thaneina noi phat na chu, kicha det det, achang chu aga kigu lou va ahile, ama kila thi ding ta. Ahile, gangpi phung noiya, umna chang chu aga thim chil chil a, Gideon lungnat dan dan chu. Ipi ta le Israel te tha chu bang thu kisei chu, ita Midian te khu chang chaka khu kichepna nei u hitam. Na, kichepna nei u hitam. Adip chu tung, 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 ati chu. Ahile amasang lai tah a Pakai vantil a hung kila a um dinga. Vo gollhang mihang mithat, Pakai na umpi. O, ka kipah tama ti lou pu chu me. Cheva lung a hung kilang le chu bam tala. Pakai, Pathen in eiumpi nau le. Hitabang thilse pi hi, iti lhun den thei diu ham. Kati thei dem. Cha hilong chu buipi ta chu, ama hat le hat lou thu buipi talou pi chu, anam katen pa chu buipi chu. Hilai tah, amite, Midian te khut noiya um lai tah a, Gideon hung kipah sa kiti chu, kipah umlou hile. Hiche tabanga chu tu inam kan thei le sot chan lai, kal khat le sot le imite alol kia ding. Asotna le kila cha thi ding. Chulai tah a, Kuki te dia Pathen kitepna hing jing kiti hi dih dih na. Ahin sumil lou ding khat chu, Pathen hi akitep teng le assurance ape e. Pathen mihem a kitep ding a, akitep teng a la hin, akimoh tep pon. Ama Pathen ahina jong akimusah a. Ama atahsan uva le amu ding jong kichehsel a komupi chu. Achan kimoh komupi chu. Hiva chu amihem ho hi kala sun uva chu. Hia chu Israel te hiche ma genthei thoh lai tah a chu Exodus bung 3 chu vetna hile, chang 40 lam chu vetna hile, Pathen amatah hung kumlha a, meikhu a hung kiphong a, meikhu hamboh sunga lutna, amatah meikhu kisoh a, Mose akihoupi chu. Mose, Egypt gam a kami Israel te kan ti behseh tai, kave jou poi, na kache ding, na kahuhdoh ding. Hi mite, Amor mite chenna Canaan gam a khu kapuilut ding, khoiju le bongnoi lutna kapuilut ding ahi. Hai ta sei to chat. Ahile hiva Mose hin mo lhei lou pi chu. Ipi ham, Gideon in gal a kun kun a chu Pathen mong hinam ti photcheh dinga chu Samuel pon apha a, changpal sunga apha a, nikhat a upa lou, upa lou seitan. Patepna, amasa a chu anoi lang kot ding, achung lang hul ding, abana chu achung lang kot ding, anoi lang hul ding ta. Phat ta chu, photchehna, ahetchet phat na chu gal kun hi chu. Hiva jong hi Mose chu, bo chi lou pi chu. Ahile, kei kapao thei poi, kakam o e, kaham kei ati uva chu, Aaron um nai, na sopipa ta, lhenpi ta, ajo jo na, asei kit ji pham ta le. Hinge che tang kate, kache na pol na pa te Pathen chun, na huhhing diuva ahin sol ahi, kati ding ahi, chuti le, kapu kapa te Pathen chun tabang ham hin ti leu, na min chu ipi kati ding ham. Tadoh chu la. Chuva si kiche sa si pham ta le, kei chu kei kiti pa chun eihin sol ahi. Kati ding chu, Pathen thangvah in amen. Hiva chu kiche sa la si chu kei chu kei kiti pa chu eihin sol ahi. Tana kasei ding ahi chu. Ahile, tulai mi tamtah in Yahweh, Israel ten Pathen min Yahweh atiuvin, Adonai, Elohim, Jehovah, tamtah min aum e. Min chu, min achom cheh um nante. Ahivang chu jouse Pathen pa min khat chang hilou. Pathen pa min khat chang hilou. Amaho jong akiminvo jo bou chu. Eihon Pathen itiu jong hi Pathen pa min hilou pi chu. Eihon, ipu ipa ten van le leiset sempa, chungmang Pathen iti pa chu ilah uva, ikisuhto bou chu na. Hiche van le leiset sempa min chu eihon Pathen ikitiu jong ama min hilou pi chu. Ahile aman ahet dinga chu kei chu kei kahi ti chu. Jong Israel ten kei kiti aman lou chu. Ipi ham tile kei kiti hi asei ding khat sese um bouve. Pathen tilou kei sei ding amang ding aumpoi ta. Kei kiti nasatah a avoid abol u chu. Hijeh chun kei chu kei kiti pa chun ahin sol hi nati ding ahi. O, chutile kei kiti midang aumpoi. Pathen seh cheh kei um e. Kei ti thei. Ama bou seh um e ta chu. Chang pat a chia thu kasei. Ahile hiche tobang mama a chu, Kukite koma hilai mun a kiphin, a kiphona chu, ipi sei jam, ama kiphong a chu. Kei koi kahim, tia aseina a chu, na Pathen u laltouna chungnungpen a toupa chu kahi, ti chu na, Pathen thangvah in amen. Hia chu, athu mo asei poi. Na Pathen u laltouna chungnungpen a toupa chu kahi, tia kichehsel a, Seraphim vantil ten athangvah vahchoi a sa achim thei lou. Hiche le Sempa Pathen chu, hung kumlha, na nampi huh dinga hung kahi, tia kichehsel a sei chu le na. Ahile abana chu ipi ham ti Israel te koma chu, ahile kache ding hin, na thaneina khu iti kahet ding ham, tia chu, na tenggol chu sep lhan, asel a gulsah a, ahile na tenggol suh kit chu. Hiche vai thil kidang nabol ding, na mite Israel te napui ding ti chu. Hia chu kichoi Aaron toh che hon a, Pharaoh masanga chu thu asei a chu, challenge abol ta, challenge abol a gul, tolsah a ni ahile gul kisuh ta. Alah kit le tenggol kisuh ta. Ahile hichu Pharaoh doithem ho chun abol thei u chu. Ahivang amaho chu abol thei vang uva chu Mosi tenggol gul kisuh pa tah abon a valhum kit tau chu. Kei chu kei kiti pa hin na atoh chu tah tah te thei lou pi chu. Hijeh chun kichehsel a, thil kidang upho alansah a, tui jouse thisan a sohcha chu, thil kidang tamtah abol chu, leiset a doithem tamtah abol, thil tamtah abol doh chu. Hiche banga chu, Kukite lah a tu chunga inam kan thei lai tah uva, nahuh diuva hung kahi, tia Pathen chun. Ipi bol ham tia ahile, melmate Pathen, Kopru lengpa, chule thilhapa, Shiva kiti pa, El Klema in sol a ivetsah u chu le na. Chutile, gamdang tipou te, tun China te Pathen jong akou ve. Vannoi a dinga country ho ahile gamla eiho het thei. Ahou u Pathen ho jouse chu ahin kaikhom uva, hiche jouse sanga chungnung jo na Pathen u kahi ti vetsah chu, El Klema in sol chu le na. Pathen thangvah in amen. Hia chu ihuh diuva ama tahsan thei diuva chu assurance eipeh u chu. Ahilou ahile, ama hi le kicheh tah kiphong u chu le na. Kichehsel a kiphong a, achaina hiche kamanchah, Robert sunga hi, lhagao bu kiti lut talou ding ahi. Aman thengse a kiman chu la. Na. Ahile abana Israel te ahin pui kit na. Sun le mei lama pui a, jan le meikong a pui a, chule melmate toh kisat teng le. Amol hom cha hi a, melmate tama tam cha, asa le chai ham chu la. Hiti chun Pathen umpi uve ti phatah proof chu. Chuti banga chu gal, tulai tah uva Pathen Michael vantil ga mun a kasol tai tia. Phatah kei chai ven u chu la. Hia chu, phatah kei chai ven uva, mit tah jong imu uva, chule asakhi tamtah um ahi chu. Hia chu ipi ham tia ahile, Israel te kitepna banga Canaan gam a puilut ta chu. Eiho hitia hoilai iphah u ham. Na, Israel te chu, sum le lou khat chu, apui, Egypt a kona apui uva Canaan gam apuilut le jang pan a apui chu. Ahile tulai scholar ho vetna chu vetna ahile, ni 40 sunga Canaan gam lut diu chu gamla lou hi chu. Egypt a pat a Canaan gam chu ni 40 bou lut ding ahi. Ahivanga gamgi chin gaphah Kadesh Barnea gaphah uva chu. Hung kinung pai kit u chu ipi ham tia ahile. Atahsan lou u. Mosi koma kiphin uva, ahilou va le, Korah hi a, Abiram hi a. Amaho loi lamkaina ahi, iti Mosi le Aaron iti kathanei sah ham. Gamthip a ithi gamlhah diu tai me. Chule, Canaan gam chu amit tah a gavetsah a, gam phatah a gamusoh kei vanga chu, mi 10 jen chun, agam hahsa e khat ti kijou phatah tah hilou lam tah a, ahin po phat uva chu, iti hilai mun a ithi gamsah got u ham. Lamkai tha kit hen utin, Egypt gam a nuche kit taute, tia campaign abol tau chu la. Tua eiho lam sunga jong chu, lamkai tha ipi ding Pathen koma taute. Na. Lamkai pha ipi, lamkai tha khangthoh pi ding Pathen koma taute, tia itao tao jing chu. Ahinla Pathen in, inam pena kamipa tia agunsah um ahi chu. Ama la khel lou. Hiche chu, hiche tabang alung lou chal phat a chu Pathen in, alung khel kit na. Hiche jouse khatcha Canaan gam a kapuilut lou ding ahi tia kitiem chu la. Na. Amavang Canaan gam a apuilut ding kitepna pa vang chu ahing jing e. Amavang atahsan lou vang chu alutsah poi. Na. Akitepna chu agam jong atheng ahin, ami jong atheng ahi ti angaiyin. Amavang ami theng lou, Pathen tahsan lou ho chu alutsah lou ahi. Ahi chu Pathen in kitepna nei teng ahile condition um ahi. Mihem bol ding umin, Pathen ama bol ding um ahi. Hijeh chun Israel te apuidoh a chu, Exodus bung 20, chang 1 na pat a 11 chu ivet na ahile. 12, 14 langa chu ivet soh ahile. Pathen thupeh 90 hi chu. Li nam khat khu kei tailou Pathen dang nanei lou ding ahi. Chule milim semthu a nabolkhup lou diu ahi. Chule Sabbath nanit diu ahi. Tia thupeh li jen khu Pathen le ama kikah a asem a. Tin chule khat le khat nakingailut diu ahi. Chule mi mi cha nagep lou diu ahi. Agollhah a chu, chu jouse khu pat mihem bol ding chu. Hijeh a chu athupi pen chu, kei tailou, van a hinlang, lei dung hinlang, van them jo lai hinlang, hoilai jongle, kei tailou Pathen dang nanei lou diu ahi. Milim semthu a nabolkhup lou diu ahi. Ati chu, amavang, milim semthu anga abolkhup gun kei uva, Pathen dang ahol gun kei jeh uva chu, hiti Pathen dang ahol gun kei, ahin puidoh pa tahsan lou sese chu, Pathen agamsung puilut lou hel ahi chu. Na, apuilut lou hel ahi chu. Tuna jong hi, Pathen kitepna chu ipi ham tile, nagam u katun ding ahi. Ngailutna nagam u katun ding ahi. Keiman nangaichat u kahe nai. Nagam u katun thei dinga chu, nagam u athengin mang uvin. Keiman neitahsan uvin, kakouna muna hung uvin. Chule hilai muna hin taona mei kikou jing uvin. Akum atep lou pi chu, anikho tep, alha tep lou pi chu. Taona mei nati kou jing diu ahi. Aman atoh ding sei chu, atoh chai tokah chu lai taona mei ti kou jing eitep piu chu. Gat likhit louva le tu hi 1007 lhin ata chu na, Pathen thangvah in amen. Ahile Kuki nampi hi lakh ijat pha diu tam. Lakh ijat pha ding lah a chu tuni a hi, taona mei hi bit dih dih tabang a hi, mi 1000 lah a, 100 jong, 11 jong hilou. Jong kilhing lou khat hin, taona mei hi ti khom u chu. Na, ahile, nagam u athengin koi uvin, haosa ho le, inam lamkai ho, chule, i u le nao te ho lamkai na tamtah, tu gal lai, tu gal lai a. Ka ding le kibol ding kihin jou dem, kiti tei pon ta, kinom lou. Black thil ho bol hih uvin, hoiya chi be kibol kihing jou dem. Tuchah kheu chu milim hou hiu chu mem. Ahivanga, neitahsan ding na Pathen laltouna chungnungpen a toupa chu kahi. Leiset a hung kumlha a, Calvary thipa chu kahi. Nahipoi, thilha nahi bouve, Kopru pa nahi, Lord Shiva nahi, Shiva nahi, kiti u chu. Hiche uva hin Pathen ipi thu atan dem. Kuki te na kitepna vang chu hing jing e, Kuki Zo chate na kitepna vang chu hing jing. Amavang, atepna mun lhung ding hi koi alhunsah dem. Na, koi ho alhung dem. Ahile achaina ipi sei em. Eiho ibol diu chu ibol louva, lhagao mangthah gelkhoh ding tin. Pastor ho ga, houbung kimkhat in, kah kom kom le, crusade ibol uvin, ahile revival bol apha e, kipa um e. Ahile tu hin lai mun a hin, thang cha se ahilouva le, lhakhat lhakhat bi se la hin, vai free a, council kibol bol jong a lhagao mangthah tamtah kihuhdoh ahi, Pathen thangvah um e. Hiche bol ham ham u ahi. Ahile Pathen la ngaichat chan uva achamkim na dem. Inam pumpiu hijeh a, lhagao mangthah a hin lunggel inei nau pau hi, alhing Pathen iteppi nau lhing na dem. Hijeh chun tuna hi Pathen in, hiche kathusei natahsan louva ahile. Nachung uva kin lha ding ahi ti chu. Hiche kel chu nanungdu chat chan gei uva kin nathoh ding ahi ti chu. Ahile hiche kel hi ipi ham, nichang sat ding ji ham, hilou maithei e. Guju melse ji ham, hilou maithei e. Tua hi alhung e ti thei talou ham ji ve uvin. Kangpokpi langa sa kg khat jat phatam, alu kg khat jat phatam. Naote ho khat kakihoupi ahile o. Kan ko ba hun neo cha kakibol in. Hiva chu an kamu chu kitu le, hichu chu kani ham ham e ti chu. Nat dan chu na. Hilanga kona phai kona kipu ding ho, kala tupi kho kal thei lou. Khula kala hi lutsah lou. Ipi neh diu ta. Ahile ikani u chu melchih ma kigo thei nom ta hi. Imei chang u chu melchih ma kigo thei diu ham. Hiche hi talou ham kin lha kiti chu. Chahsat langa isopite ho. Khopi neocha khat na, Tuibong quarter ti ve mi a, kholang kho kal thei lou, kholang kho kal thei lou. Sepai hon agu a, Tama khat canteen a kimu vanga chu kham jou lou. Samaria khopi kihum kimvel a, nupi ni in achate kipha, akitha chu, ipha gun ta chu tua hin. Na. Hiche va hi, i chate naote ho volunteer thal kichoi chu. Hia chu i melmate ho kap ding ti le, hiche ho chu thanga lol kikhit tabang khonga, khava lol kikhit tabang chu. Hia chu athal ho jouse, beichang lou tabang jing, tium tum tabang jing. I nam lamkai ho, aching lou hilou pi, afel lou hilou pi, ahahsat lou hilou pi. Hiche tu kil cha hi, mihem a kona kil cha hilou, ni cha sa ji jong lou, guju je lou, Pathen a kona kil lha chu tua hi. Na, Pathen a kona kil lha a chu, i nam lamkai ho chet thei lou. Tua jong group kim khat ka va nai le, group man min ho jousen, na group chu kha cha uvin. Mi mo pen pen kha tin, melmate luna na kha se lou kha ve ti chu. Ipi jeh a sei ham. Iti le, akimadoh hung doh thei di vam ti chu gel lou chu na. Hichu tah i hung i lu kil hi la la ka va. Lungthim kil hi la. Na va se na vam kiva lou pia. Bu i ne vanga tui jam. Kholai melmate khu na kihen ho. Jani chun news ka sim le, UNC hon, nilhah lang pung 4 a chu lha ding ve ta, ta program jan tao doh chu. Phatcha ka kihoupi u Thangse ka thot na le. Message an thot na, alha doh ding va na tahsan ham, ati chu. Kei hin ka tahsan e kati. Tuin kal in, in houpi kei in, ta hung doh ta vam ati chu. Ama, alha doh lou ding, ticket alha doh ding ve kati, ka kidil jo ne. Ama na sei chu, hile hilou le, amaho sopi mi gup thana eingoh chu, eiho ahing la chu ti lha ding ham. Alha lou ding ahi. Adeh, kei vang, amaho mi, thil ho mi gup jong chu hipoi. Akiman hi, Pathen thusah akiman ahi bou ve. Pathen alha phat leh kilha ding ahitai. Pathen ahen jeh a lha thei lou ahi. UNC order lha vanga chu kilha thei lou ahi. Pathen anom poi, nom lou joh ahi. Pathen alha phat leh kilha thotho ding, tuna hung kilha ding kati chu. Keima sei hi. Kasei nom pa thil dang ahipon. Tuna kilha le kilha lou thil chu ahitai. Pathen vaihopna kasei hi. Na, Pathen vaihopna kasei hi. Hijeh chun ikiman nau ahi ipi ham. Pathen in atu ahi. Chatmo aum nau ipi ham, Pathen jeh ahi. Ipi jeh ahidem. Thu boi a le, eiho hin, hilai a kilhung tai, hilai a kilhung tai, kipheimu peh ahi chu na. Pathen atipsa um ahi chu. Ni tahsan hiti ding, ni tahsan hiti ding tia chu. Athilsoh chu ivet da le, kipheimu peh ahi chu. Hoilai ma khat a loi to khat in, hilai hei ti tai tai le, jeh me video kidah nam ve, pao pao hoi vin. Abang loi chu bama lha den ti loi ma chu. Hichu ivet na hile, Pathen iti le hung doh ding, hung doh ding hon. Ikile chau iti le kihong dam ding ivet na hile, lungdon na mai chu. Hijeh chun tu chunga i chung uva vaihom chu Pathen ahi chu me. Samaria chu, Ben-hadad in, Syria ten aum kimvel vanga chu Pathen in abolsah bou chu. Ipi dia abolsah ham tile, Ahab lengpa hi a, aban ama chapa, apetna lengchangpa hi a, Pathen douna milim ho ahou uva, Pathen milim ho ho doi ahou uva, maicham asem uva, Pathen ama ajeh a chu Syria te atildoh a, Ben-hadad atildoh a, abolsah ahi chu. Abolsah a, genthei hahsa tamtah thusah phat na chu. Pathen mi pha li ho chu amanchah a. Thil kidang tah, mihem Israel te that vang hilou, asepai that vang hilou, ama ban thana, mihem ding ahi tilou hin, mi pha li ho amanchah a, aga huhdoh chu. Pathen thangvah in um hen. Hijeh chun hiche bang kihuhdoh hi la, hiche bang genthei la chu, hiche Israel, Samaria te lengpa, Israel te lengpa chun Elijah hol chu. Elijah hoiya um ham, Elisha kati na. Elisha hoiya um ham, tia hol chu la. Elisha ipi suhmo. Ama hin, apa hin, Pathen don sol jeh a chu, Pathen achunga gaosapna abol chu la. Alungkhel nge tilou pi chu. Tua jong hi inampi uvin, hiva kipung u Pathen nam thil a ham, Pathen masa u te ti ding gol uva. Thu kisei ahile. Jeme fidau thip mi kiti chu. Ahilou vale, hilai tahsan lou jong mut le ngai tang nom, akisang hi pi um kha am. Na, hilai a thusei pa, hiva thuphon, thusei tu chi chi jing ahile, tu chan gei a hou lam ko nung ya kha nei thei va phai lou ham. Thil khoh tah ahi chu. Tah jong ilah uva, hou le cha kimkhat jong hi, agu a tahsan a, mi lah a kiphong ngam lou. Chingthei tah a, Pathen thuphon tahsan lou a kium ahi chu. Na, chingthei tah a, Pathen thuphon tahsan lou a kium ahi chu. Ahivang hichu Pathen lunglhai dem? Pathen vang chun mi lah a eiphon, eijachat pi, kei jong kajachat pi ding ti chu. Kapa jong kajachat pi ding ti chu. Hitobang dinmun a phah uve u le nao te ho. Tunia igel diuva deium chu, Korah le Abiram holoi in Mosi le Aaron thaneina, ani kalgun keiya, amani hi se lamkai ham tia aphunphunna a, Pathen, Mosi lunghanga, tunia Korah ahin, chun Abiram ahin, Pathen thilbol thei dem ho jouse hi, mihem ti maimai a athi ahile, keiho hi Pathen manchah kahi pouve. Ahile mihem ti maimai hilouva, amaho chengse hi, lei khi keh a, lei a khi keh a, alai a amaho khi athi le vang, Pathen in keiho eimanchah uve ti chu. Apet pat na lei hung kikhen a, amaho chu lei in sunga khi uva, ache le mang jel chu. Na. Hiche Pathen kitepna hing jing pa hi, itahsan iphatchompi diu, itahsan louva ahile, amaho um ding hipouvin, hamsetna ichanpi diu chu. Na, hamsetna ichanpi diu ve. Tua jong hi, u le nao te ho. Agu a chang tamtah aume. Hilai Pathen eihu diuva hung nakiphon tapa hi, mi tamtah lhangphong tah adem aume. Aning a adem aume. Adem ho chunga Pathen kona chu jong phetpi aum tai. Na, phetpi aume. Ahile kimkhat chun asei kit chu, hilai muna panla a, vainunga hilai muna panla lou phat na, Pathen kona, adeh khat achan ahile lai, thilha ti ahi ti chu na. Thilha lhagao bu ahi jeh chun lhagao bu chun, hilai pomlou ho chung gotna ape ahi ti chu. Achuti le tuna, Mosi atahva, lei khi keh kah thi ho hi thilha bol ham amaho hi? Na, amaho hi thilha bol ham? Tunia jong hi, Pathen eikouna ngailut jal a eihung kounau, dem ho hi, Pathen achunga thil khat bol louva ahile chun, hiva ahung kiphong ama hi Pathen ahilou chu, umlou ding chu. Hung chom teitei chu me. Hiche chun a chun, ama kitepna ipi ham tile, atahsan le atahsan lou ho chu kadet khen ding ti chu. Akitepna hing jing hi chu. Hijeh chun, nagam u hi katun thouthou ding ahi. Ngailutna katun ding hi, nangho chonphet le chonset ding ahipoi. Ngailutna katun thouthou ding ti chu, Pathen thangvahna umin. Chun atahsan ho jal a kin chi, kachi kasei sei jing chu. Adang kachin pha, hiche vang kachin pha chu. Pathen kapa koma, apha sa hiche vang nakitepna pa vang, nisumilpi hi beuvin tia katao tao jing chu. Nangho chonphat le chonset ding ahipoi. Ngailut jal a nagam u katun ding ahi. Anina chu atahsan ho jal a nagam u katun ding ahi ti chu. Atun jeng ding tam. Ahi kit naipoi vang chu. Atahsan ho le atahsan lou akhen kit ding chu. Na. Hiche atahsan lou akhen kit ding ahi a chu. Tuna hiche Pathen kitepna hing jing ahi. Tun Pakai Jesu Gethsemane hon a ataova chu. Alungmena a chu amasanga don ni khon khat kilui ahi chu. Hiche khon kilui pa chu don tei dinga um. Ama la don ngam talou. Hijeh chun, He Pa, hiche khon ahithei le kei a kona tol mangin. Pathen in atepsa, Pathen kitepna hing jing ahi a chu, adon tokah chu kitungtung jeng ding chu. Na. Kitungtung jeng ding ahi phat na chu, adon lou laisa kitungtung jeng ding, don lou um jeng ding chu. He Pa, nangma thu thu hitan tia, khon a chu kila adon hi chu. Adon kati chu mu ta don ahipon. Lhagao thu ahitan, mi mu thei ahitapon. Hichu noma, khon a chuti chu don le chu. Hiche ipi seina ham tile, mihem thohlal kalval genthei ta chu, athoh ga pa chu, hichu khon chu hichu. Hiche tobang a hi Pathen in akitepna hing chu ipi ham tile, akitepna banga Michael vantil gal eisatpi uva. Gal eisatpi jou keu ahipon, ahitahsan jing thei diuva chu, ipi sei kit uvam? Pu PS koma, gal nalal kha am, gal najam kha am? Na. Kaumpi dai te masa da chu, aho pa, He Pa, gal kalal kha poi, gal masa kajam kha poi, ati chu la. Hijeh chun kichai kit poi. Ahita, agam imu tokah va tahsan thei diuva chu, Michael vantil, vantil se pumpi a kakhol in. No, asat jou ding mi amu poi. Pathen thangvahna umin. Hiche chan gei assurance eipeh u chu. Na, assurance eipeh u chu men. Tahsan u tin, inampi ve tahsan u tin. Hivang chu feel a le Pathen ngoh tata ve no. No. Ipi a thil kha jou pou le, jene vidai te. Na Pathen ipi sei tam, ita gal mo del tiu lo, pi ta gal um nalai ham. Tahsan tam ko mo. Hiva tahsan hoiya jam kha vam. Hijeh chun Pakai Pathen in, nei pati poupou vin. Ati chu la. Ahile tuchan gei a hi, houna cha ho hi vin, eiho hi, mun chom chom a taona iman man pau, ipi ham aguilhung. Na. Aguilhung ipi ham. Tuchan gei a lhung hi, GMFDI a Pathen kitepna chi chu, cha cha bou chu. Taona ma hi, nahin ti kong ji, nave ta kiti kong ji nga, aman kitepna chu bol bol bou chu. Apha jong ama kon, ase jong ama kon, nangho kon khat cha jao lou pi chu. Chang pa sei ve tang. Hijeh chun hou lamkai ho tuchan gei a hi, nangho jong nacha thei deh lou. Hilai nakha got, nakha khai thei lou. Nahon kigot uva nahon thei lou u. Koi ham achat um bou chu. Nangho thuthun Pathen nung hi ve ta. Pathen kitepna hi jing hi ja, ama thoi nun di hoi. Ama ti ho thu nung di ham. Pathen mihem thuna nung khai ti ja kha vem. Na. Pathen akitep vangin, mi ho akiphin phin vang a, anom ta pa kha, akhel tai tim lou pi chu. Ama vang, mi ho chonset a kisih teng le bou chun, alungkhel khat vang um chu. Na. Hia chu, Pathen kitepna hi jing pa chu, hunga, Jesu Christa ahin sol a, atahsan jouse tohsot hina chang a, atahsan lou Juda te tuchan gei a gal nei u chu. Juda te chunga chu atep deh lou, akitepna hi jing pa ta bol tou tou chu. Ahile Pakai Jesun, hiche Jerusalem kasuhchim ding ahi, hiche kisuhchim ding ahi. Hiche song kiputhum chu umlou ding ahi ti chu. Hijeh chun Juda te chip deh uva chu mem. Chip deh uva tuchan gei a hi vannoi le ningkol a kithethang uva, kichom khom jou lou u. Na, tuchan gei a lungmonna nei lou u. America te seh seh le kithopi a, koima le kithopi um lou, vannoi gal dim vai chu. Hiche chu tunia Pathen ama tah hung kum la Kuki te chu akiti mai. Akitepna hing jing hi, abol ding chu abol thotho ding ahi. Pastor ho toh khop hi pastor na kisel sel nalai ding ham, kisel thei ve tau chun. Hou lamkai ho kisel thei ve tau chu tua hi, i Pathen u, adih dih lou, kilang cheh cheh ding bou. Houbung mi jouse he cheh cheh tau bou chu tua hi. Kisel thei ve tau chun. Kalungdam thei ji hin. Eima dei dei houbung kisem uva, loi chom chom kisem uva. Kimkhat khu program khat sem ji uva, interdenominational, ahi ta, thera khat ta program asem ji chu. Program hung kisem a interdenominational kiti pa khun, denomination kiti dih poi ti proof nau hi chu. Na, denomination a kikhen kiti dih poi ti proof na hi chu. Achuti le suhmang a chu pha hilou ham. Ka ada Pathen houbung ji pi ham, Christa pumkhat na chu hol a pha hilou ham. Chu chu kigo dih lou va, interdenomination kiti a, compromise kiti a Pathen kihou va hi chu. Le tu chunga hi Pathen i hou dan pa hi hung kilang cheh cheh chu. Na, ya i Pathen hou va kona hi Pathen pa attack i bol, Pathen i control go na ya, Pathen i control jou diu ham, Pathen jou va na toh diu ham. Na, ya a chu veleu chun, tuni tohkhompi tamtah jing kiphalam a hung ngam lou jong um e. Hou lam houbung kimkhat chun, hilai kha ding kigom in akha thei pon, hong ding kigom in ahong thei poi. Nom Pathen nom poi. I lungthim uva Pathen i pe teng lou va Pathen i honpi diu ahi bou ve. Na lungthim uva Pathen, i lungthim uva Pathen mun nei lou va ahile, Pathen i hon pouvin tin, kha jong khat na i khasah jou lou diu ahi. Hijeh chun ajot kheh le, nangma tah in, keima hi Pathen hou lou kahi. Pathen thu hi keima ding a kakikoi kon ahi ti, nang kihet chet phat hung teitei ding ahi. Hijeh chun tuna u le nao te ho, phat sot tah hilouvin. Ezekiel bung 18, chang 11 ka sim u te. Ezekiel bung 18, chang 30. Vo Israel te, kei hatchungnung Pakai in kaseipeh nahiuve. Natoh dungjui cheh uva, nathu u katan ding ahi. Thilse nabol chengse u ngauvin, melnona din chonset dauvin. Thilse nabol jouse ngauvin, Lungthim thah, ngaito thah keng un. Idinga thi nom nahiuvem Israel te? Khatcha nathi diu kadeipoi, tin hatchungnung Pakai in aseijin, nachonset lunghei un, kihinso uvin ati. Tuna jong Pathen, Israel te chunga kitem Pathen chun achonset jeh uva akou chu. Tuna eiho ikou chu me. Kukite jong hi eikou chu me. Nangma deidei neihung napa jong ngauvin, kakou diu hung uvin ati. Amos themgao bung 4 chang 6 chu ve leuvin. Amos themgao bung 4 chang 6 a chun, nakhopi jouseu killhahsah kei kahin, ahivangin kaheng nahin jon dih pouve. Nahencha lunghing un, gotwi angaichat pettah a, vatang gotwi lhahsah lou kei kahi. Khopi khat din go kajuhsah in, achom khat din kavatang in. Lou jao khat din go kajuhsah in, achom khat din kavatang e. Gangchah a thi din na um un, khopi tamtah a min khochom khat a twi thal ding kinem in acheuvin, donkham cha jong amu pouve. Hichan gei jong neihin jon dih pouve. Nalhohsoh ga chengseu semheu din huise kalansah in, nahon lei jouseu le nalengpi lei jouseu, natheichang phung u, chule olive thing na jouse khaokhoten ana gamtan, hichan gei hin jong neihin jon pouve. Ijeh ima kalansah tabang gamna hise kalansah in, nagolhangteu galmuna kathat gamin, nasakolteu kalahpeh soh helin, nangah mun dung uva thilong monsa uithethu kanahsah un, ahivangin neihin jon dih pouve. Sodom le Gomorrah kabolna bangin, abang bang kasumang un, ahingdoh cheng jong gamkang kah a kiloidoh, mei liuheusa malkang tabang un, toh nabang un. Hichan gei hin jong neihin vel dih pouve, tin Pakai in aseiyin, Vo Israel te, hia jotel in kamatsah ding nahiuve. Hitia kabol gon u ahitan, kathutanna thoh din kigo jeng un, tia asei ahi. Hijeh Pathen kitepna hing jing ahi. Atahsan chate phatthei boh ding, atahsan lou chate gotna pe ding. Hichu Pathen kitepna chu ahi hing jing ahi. Tuna jong Pathen kitepna hing jing ahin, kaseina jong, kaseina nit vai le, nangaichat sang, nangaichat nu keiman kahen nai, nathum sang li jong kapeh ding ve ti chu. Pathen thangvah nan. Amavang itahsan lou vai le, nei chan kei nakinungduchat ding a kin nathoh ve ti chu. Hichu hoilai jot diu ham? Ama tahsan louna a iboldoh ipi um am? Ama pan louna a iboldoh ipi um am? GMFDI a idam jeh uva vangboh ichan nau ipi um am? Khatvei la chu YouTube kavet le, avang kavet tapon, kavet le, Doctor Hegin kinelna khat kamu chu, eva kavet talou pi chu, mi jong kahetsah jeh chu kavet talou pi chu. Tuchan geiya, nampi a dang natong, nampi a natahsan laga va natong, nungdam madam kithoa, ama deidia Pathen keiho kidon lou chu. Hichan gei kibol ngam hi Pathen lunglhai momo ding nam? Na. Hijeh chun tuni lunggil tah in gel uvinte u le naote ho. Atahsan jong atahsan lou Pathen gel uvin. Hilai tahsan jeh a thilse ipi lhung am? Tahsan lou jeh a thilse ipi lhung am chu na compare bol uvinte. Na. Itahsan lou jeh uva ipi thilse lhung am? Itahsan jeh uva thilse ipi lhung am? Hiche compare bol te chi. Hiche het khat beh lunggel nei lou ham? Hilai hat a nadam jeh a naphatchomna ipi um am? Hilai Koubru pa hi nati jeh a tahsan laga va naphatchomna ipi nei nam? Min thusei naha kou jep mai thei inte. Maicham a min chum jep mai thei inte. Ahivang Pathen a kona hamphatna namu ding katahsan poi. Na. Pathen a kona GMFDI Pathen thuphon thilha ahi kaose kati jeh a kahamphatna chu kamu inte ti um ding katahsan poi. GMFDI thung kiphong khu Satan ahi thilha ahi Koubru kati jeh a kagalkamna kajo ve ti vang katahsan poi. Hichun gel uvinte u le naote ho. Hijeh chun Pathen kitepna hing jing ahin. Itahsan tokah uva chu akitepna chan thei lou. Israel ten athenglou jouse thi gam tokah chu Canaan gam lut lou bang uva chu. Athenglou ho isuh thenglou uva ahile. Itobangin training bol a kan ponte. Tua hi veleu chun ti aum ta chu. Meitei te hi eiho sanga population alang alanga tam hiu chu la. Ipi la Tangkhul ho aga kitep diu ham? Ipi la Tangkhul ho chu Meitei ho kitep diu ham? Tangkhul ho sa population kilhom bou chu. Tep ngai lou pi chu me. Igal na diu hi, i Myanmar te tam jeh a ha jeh a naisai lou pi chu. Pathen itahsan lou jeh bou chu. I gal jona diu hi, eiho tha jeh hilou. Pathen tha lou khu i jo diu bou chu. Hijeh chun, melmateu, Meitei le Tangkhul ho apang bou ve ta kichat diu nai sai lou. Kichat pen chu, i hu diuva hung pa i tahsan lou jeh uva. Hamset le chu diu bou chu. Tua khulanga, kei le cha toh genthei tamtah hi kana le apom lou ngan chai bou chu. Hijeh chun Pathen tahsan bel phat phat utin, ita jeh a video thupun na Pathen u kahe tin, ka tahsan uvin hichan kabol uvin. Ipi dinga tabang vangse katom ti koi nam vam. Ahinla kho khat chu, tua genthei thu la kho tahsan um ahi chu. Hijeh chun Israel te jong chu, themgao ho Pathen atahsan uva, miten atahsan lou phat le, themgao ho soh khekai mang bou chu. Ipi ham tia population na pu ta chu la. Tua alah uva, khat le natahsan jongle, atahsan lou, atahsan lou jagu a Pathen avenna um nante uva, lhangpi genthei jong hup thotho chu. I nampi uvin tahsan ngai chu. Pathen thusei chu ibol ngai chu. I kil le kil tahtah uvin. Chule kil a thi le thi tahtah uvin Pathen in. Nagam u, pahcha panga kalulsah ding ti pa chu kiti mai chu la. Hiti tahsan poupou hitin, ipi dinga jeh a video thuphon in, nagam u theng koi un ta, ka ding le kibol ta, tia ne ding kithei lou ham. Gal jong kibol ta men, thal cha hoiya kichoi ding tam ti tahtah uvin no. No. Agam la ka ding le bol chet chet, i ka ding le bol na bol, hung kidalha chet chet um kigo ta na. I gam u neo chet chet, khat toh kisah le gam u neo chet chet, khat in halai le kinunglo thei lou, hung kidalha chet chet, hung kidalha neo chet chet. Ahivang kikhangdoh deh lou. Na, kikhangdoh deh lou. Hichu tu beh hin, ei, jeh a video i panpi le va hung pa, chu Pathen hi ti tahsan u tin, hiva chu bel u tin, hiva chu aga ve u te. Ama kitin ma chu jo vai ta am. Na. Hijeh chun, nagal u hi kei gal ahi ti bou chu. Gal ta be poi, ken kakou nau ahi ti pa chun. Ahi kha le chun, ilung khel tokah a. Ahilou va le, atahsan a thi gam tokah. Gal ithu lai diu bou chu. Ahi chu, kei themgao kahi poi. Israel te chunga kitepna hing jing, akitepna khel lou pa chu, eiho chu akhel deh lou ding. Akhel deh lou ding. Genesis a Eden hon a kitem pa, akitepna khel lou pa chun Israel te chunga khel deh pon, eiho chunga khel deh lou ding ahi. Hijeh chun, thitum le atui kitah toh ahile. Thitum a keh ti jang um kha vam. Atui chu keh thotho ding ahi. Pathen le mihem akidou toh ahile chun, koima tho lel ding. Pathen ti da uvin. Ipa, ipa te ho, u te ho, atu kha um dem ahen ho hin. Thinglang a chu, jou, tumang lah a chu, Zomi hat um ji ve to. Gamchen a, kapa te ho khat atu kha in, Zomi katoh e ti chu, Zomi katoh, akal a ka in. Kacham louvin, anui a katoh e ti chu. A ui the tu jeng a ta dammo lou chu ama jong. Na. A Zomi jong chu itu kha le chu anui a lut tete ngai chu. Kinungle thei lou. Na, kinungle hi thei lou, i da doi a chu, kicha pum pa chu akal kha kilut nai chu. Zomi bon chu i pel doh thei lou va le, Pathen kitepna pa chu hoi i pel diu ham. Na Pathen u laltouna chungnungpen toupa kahi ti pa chu, hoilang i suh diu ham. Hiche na Pathen laltouna chungnungpen toupa chu kahi, ti pa, vannoi na hou, melmate na hou, a Pathen u, alai u, i angsung lai tah uva, alkal ma som pa. Na Pathen kahi ti pa chun. Hiche thil a chungnung ho pa chu, alkal ma som thei le, nang le kei chu ipi bol mo ding nei sa ham. Hijeh chun hiche tuni hin, Pathen kitepna hing jing pa hi, sumil pu te, u le nao te ho. I chung uva, talent matsah dinga, mat dinga eikoipi jong chu, tuti hin kom ahi. I chate, i nu i pa neo lai in chate lungset in, asei ngailou phat le ajeh in gola anodoh jin. Ahivang chate gola akap kap a lungset a koulut ji e. Hichu mihem ahi. Mavang Pathen vang hichu ahipoi. Hiche a mihem chun Pathen koma ngaidam a kitum a, a Pathen atahsan tokah a chu talent pe dinga kitepna pa chu um jing ahi. A pa, chapa Jesu Christa masanga kitepna jong chu akhel lou ahi. Hijeh chun adon ding chu khon hin adon ding ahi ta. Aluipi chu adon tokah chu akhel lou ahi. He pa, iti chu khon kia ko tol mang ta, thum vei tah uva chu achon deh lou ahi. Achapa Jesu Christa masanga chondoh deh lou Pathen chun, eiho masanga chon lou ding chu hetsa ahi. Hijeh chun tunia u le nao te sumil hih uvin. Mi soh le mi neo chu kilhah dante, ahivanga na e u, ducha le va kilna thu le te vang hi, kimoh chai lou ding ahi. Iti phat le kichai dam ta Pakai nei ngaidam e tia, akouna o muna i jot uva, i tahsan te lou va kichai ding bou ve. Hiti hung chu le Pathen in gal asat ding a chu, vannoi pumpi a kekhat pi gal, imelma jong le ama na kichat lou ahi. Hiche abon ama sim susoh kei ahi. Achu, ichan khop a Meitei te jong Pathen sim ahin, Milong ho jong Tangkhul ho mi Pathen sim ahi. Hia chu ama atamna sim ding ama ahin, achanna sim ding ama ahi. Ama atahsan val aman, ama dei a, eiho dei a chamna sim ding ahin. Itahsan lou val ama dei a, thil khat an gunlhah ding ahi chu eiho ta thil phai lou ding ahi. Hia chu tuni hin, Pathen kitepna hing jing e. Thilpha kitepna jong hing jing in, imolso tokah, amolso tokah, chutung um jing ding ahi. Nagam u kapeh ding, natep, nangaicha sang uva, nathum sanga len jong kapeh ding ti, chutung um ding ahi. Um jing ding ahi. Amiten atahsan teng le, chu lhung thei thei ding ahi. Amavang ami hin itahsan lou uva ahile, Israel te, ni 40 lhung ni te, kum 40 suhlut banga chu, itahsan lou tokah uva chu, kum chu ti ti che che ding ahi. Tuni ho ani ni nasim uve. Ani ni nasim uvin, ni 1000 le ni 7 lhing tai tiu ahi. Kon jai nam a kum 10 10 sim phat hung lai ding ahi. Ilung hei vah lou uva ahile. Iseidoh kham kham u. Mihem kama kisei hin chamkim pon tin jongle. Iseidoh kham kham u ibonchauva dinga Pathen in phatthei boh peh uvin tin tun, ibonchauva Pathen dinga taona nei diu ahin, itaonauva hin Pathen kitepna hing jing. Pa hi Pathen in eisumil peh louva, ihom jong igeldoh uva, ikoupa Pathen koma ibel uva. Ezekiel themgao kama Pathen asei banga, ipi dia thinom nahiuvem, kahin val kihin souvin, atia, Amos themgao koma, hichan gei nagam u ahiva kikoi ta. Kikoi ta, di bel pouve. Ati ba, hichan gei gal a tol kitho ta jong. Pathen kibel dih lou ahi. Hijeh chun Pathen ibel thei dih uvin, Pathen nga taona mang utin. Genthei thoh tauvin, kile le chah thoh tauvin, in le lou kihal chai ding ahi, gam ding ahi tan. Tuchan gei in itahsan thei pole, itahsan thei diuvin, Pathen nga taona mang utin. Hiche sanga melse jo, Pathen koma chan u diuvin. Inam lamkai ho, ihou lamkai ho. Vin lung ahi thei ding taona manpeh utin. Hiute. Hichung chun a hilai muna, lhacha ho, aphasa a, evangelist teni ahin, chule insung mi ahin, chule a family iva natong ho ahiuvin, chule Robert ahin, chule iva lhacha ho, ibonchauva ding, Pathen eitepeh nau, ama natoh ding se atoh chai tokah, hilai muna taona mi nei mi sah lou ding ti pa hi, mi sah louva idin jing thei diuvin Pathen koma panpina kithum ute. Itao khom ta diuvin, Pathen vahchoi la sa dingin, isopi u Mangcha na. Mangcha Pathen vahchoi ding kouvitin, ama nasah chai chai tengle. Hiche a chu taona mang utin, hichu achaina ken mang tang kate.